balcha rasha hula dunya. In shach gon sho, be fe market, sho, agus, sho. Son dúlan in shach gon sho, an botaluska shias, agus tor shia kemenin irash. Nuair sin an bal shias, agus ha fiachin ri tokal val gon botaluska mar sho. Son a Gina Shonas Cruai, was an bal amach von Casanakit agus brepe gon botaluska. Ach, stocha gavil so raw Cruai, agus a sin kiash galor, tok a val gon lavanakit agus brepe von lavan. In Shachkin Shohan Dulam Bekenis Cruai Savais Shachkin Sakai, so Sho 3 puingen, son gat kutje glischen Dulan Sho. Nurash Nigerian Baldol Arst, famous in a Bulan Bal Foval, famous Kura Gulanakin Erash, agus famous in a Kura Hasakin, Paravelsh Nigerian Baldol. Giroch Mar Sho. Shinak Demaha, and Darna Dulanakin. Keinig, Kum Salvacha, Kum Adol, agus Gav Jochushka. En nish, she Amerson Gema. Son Gema and Shach gon sho, be fe market, bin, botalushke, partner, agus bal kosher. Gian keen choch, gavil an gia shaka, van hun aster fallen. Agus an nurshin, how clachig an 3 skillen, a shalshin yaiv amsen dula. A hiet dunje, a ha boelige botalushke, a woonigewig. Nach roshin sporshal. En nish, shen korum akkev shehal. Gian keen choch, gavil she verklarig na erpen akkev, agus kiek shin shiv, en a shach gon FC Sonis.